mayambu taramna okchabaga loinana Panthoi Manang na ikoknona khurumjari. Ngasi sumahausagu mayamgidamakta yamna nungairaba Phunga Wari amamu uduna lakjari. Wari asibu Thabirakpana Maipakpi chanu. Thaina matam amagi warini laibak amada thangamba kauba ningthau ama leirami. Ningthau thangambagi masak matau phajabi sanare kaubi masanupi ama leirami. Mazabe masanare masak matauda wangang sangangda awatpa amata leiramde. Adubu mazabe masanare ki asoiba ama Leiragadi Juwar Sanabi yamna pamlami. Mama, nasanupi si angang natrabani. Mana Juwar asum sanabasi ay pamdeko. Iningthau, nanay nupi so kari haigadabano khangdre. Ay supana kanadi haibani. Adubu nasanupi na manada hapde. Asi haiduna ningthau thangambaga magi loinabi aduga masanupi sanaraina Juwar Sanaba adugi maramda thawai wana wari sarami. Nakal amaromdana mazabe masanaraido mataroi kharaga punsilaga Juwar sanarami. Haitamha khadrang madak tawnuko. Mazabe ma nanay nupi na karamba matamdabu khadrang madak tawkrabagene. Ibema tawde amu che totpada yepsinba kanbagi wani. Adam na hekta hainuda madudi aidinate nakhoisu loina tawriduni. Asi haiduna Juwar sanaminariba makhoi ahum marido yetnaba haureklami. Yari to o taningdre. Asi haiduna mazabe masanareina khanglaulaurakpa adoda yetnaramba nupi ani ahumdo tumin leinakhirami. Kaidawre amuk tumin loin leinarabade. Mazabe mana khanglaulaurakpa adoda aikhoidi mihulgase ayokre. Aduna tapna phathanaba hotnaribani. Nasaktuga pakhal ini gaina tawrido ibema paktre. Asi haiduna makhoi ani ahumdo phajabida yenglaga noksilami. Phajabisu makhoi ani ahumna noksilakpa aduda paithoklaga leirami. Paithoklini tawrisi yengo masakne na purum haidub hikmaladana. Kaino nakhoi mayamna ingonda khalisibo. Yare Juwar sanabra haibu khanaraktana tokpa tare. Juwar sanarisida oina mai onsinsi. Asi haiduna mazaibe masanarina makhoi anido khamdoklaga Juwar sanariduda oina mai onsilami. Nakal amaromdana ningthau khubam munanaba hotnariba ningthaugi manaw nupa Tolena amaibi amagi manakta lona laklami. Ibungo Tolen, kari leirage nangna abokida lakliba sibo. Abok, nasusi aboka wari amata khanagi haina laklibani. Hayo kari danase haibano. Maibi amubugi wadu tabada Tolendo haifet khaudemlaga lona wari ama haudoklami. Ibungo Tolen, madu nabenda hairakanu. Naben madu ngamloi. Abok, nasun haiba asida yadrabadi. Aboki isu nupase. Awafamda tani haisi kawgano. Isu ibungo. Nanay abok, isu na hairiba ado yarage. Phare abok, adu oirabadi. Ngasigidi nasuyumda halage. Kona amu pau haiklage. Asi haiduna Tolendo wakhal nungaina konong maikay pangkirami. Asomdana mazabe masanaraido Juwar sanaba yaba sanaraba tungda masado itek-teklaklami. Mayam, ngasigidi swaida loisilasi. Mazaibe ma aikhoidi selmanglisidi ngayak sanakisiba. Adugibu se asilauro. Asi haiduna mazaibe masanaraido mana tongliba sel mayamdo makhoi mayamda pithoklami. Asi oiradi leisilasi se. Asi haiduna makhoi ani ahumdo mazaibe masanaraida hallage hairamlaga mayum lomda hankirami. Mayamduna chatnakrabada laimarembido masanupigi manakta changlaklami. Imagi bema nahakna Juwar sanabase napabuni amna sauri. Masi sanadanaba hotnaw kaidauke. Ima Juwar ngahak sanaraga imanabi mayamga punbasibo kayam kairage. Nakhoi na ibu mazaibe amani haidana mapalipang thokpasu yadi tawriba. Imagi bema imana hairise amuktadi nangbu khanthau kaidauke. Asi haiduna laimarembi aduna masanupida Juwar sanabudu toknaba hairami. Adubu mazaibe masanaraido mama ibemana hairiba ado thoina tasilamde. Asomna naminini humni haukhre.
Adubu mazaibe masanaraido ahongba karisu lairamde. Mama, nangbu nasanupida aina Juwar sanabado pamde haidrabo. Ining thawibungo. Nanai nupina hairabani. Adubu isa nupina mama aigi wasi tabidri. Pare. Aina oini hekta hairaki. Ai magna haibado. Kitang nungaibu watkadra khanbani. Adubu magi maongsida haidaba yararoi. Asi haiduna ningthau thangambado masanupigi manakta laklammi. Mazaibe masanaraido mapabung lakpa ubada harauna mapabungda onsilaga khoirong momon minok tawraklami. Isa thoibi nang ipana pamdaba thabak yamna tawrisi karigino. Pabung nasabu karamba matamda pabungna pamdaba thabak tawkhrabage aide pabungna haiba adum illibadudi adunara nupina na Juwar sanaribado. Adude ithanta konungda asim laisinbase nungaiti haiduna imanabi mayamduga matam lenba oina sanabaniba. Ipagi bema harabasu phatrabasu nangse laibak asigi mazaibe mani. Aduna matungda asigumba minane natungda tathi nganghangadaba thabakse ipa pamde. Asi haiduna ningthau thangambana masanipi sanaraida Juwar sanaba haise arem thabak nate. Matungda sanaganu hairamlaga masanapi kadagi thokirami. Mazaibe masanaraido mapabung leiringaidadi yamna lanjadabi saduna tumina leplami. Adubu mapabung ne hek thokibaga fet haidoglaga phamungda tumina phamlami. Noina phana hairasu aide tum Juwar sanani. Aina Juwar sanabada matik leiba kanano thingba ngamgadaba. Asi khanna machindo khajik singkhalaga noklami. Nakal amaromdana tolendo mabi amubigida laklami. Abok. Oh, abok po leitabro. Kana. Abok de awangda anaba amagi chaki. Abok amta unagi tawbani. Abok po kayam kuirakani haikige. Pangkui kuirak loyadi haibani. Asida ngaibiro. Asi haiduna thawba na tolenda phida tharami. Tolensu phida da phamlaga mabi amubi lakwa ngaiduna leirami. Ngahak leibaga maibi amubisu saisu suduna tapli laklami. Abok gara yaurage. Maibi amubi tole leiramba aduda masado kitang khoktak charami adubo karisu tawdaba sarami. Ibunga tolen nang laklam libra. Hoy abok kayana ki wafamdo thabak pakna bahaidana lakjaribani. Tolengi wafamdo tabada maibi amubido masuna makhoigi warida takrabade nungairoi haina khalami. Ishu thoiba abok wa haige mapalda amukta thoglo. Abok kari haige habano. Yengoi awangi nane chawbi hoida yongsa hi lauru lao hai hobani nang amukta lauruso. Hoy abok. Asi haidana thauba mabongna chalu hairiba thabakdu chatkirami. Thawbana zatkrabada maibi amubido sorsangna hondokjarami. Abok aina haiba thabakdo pangthokpa horasi. Ibungo ningthau kubamgi damak nangi nayamba makta adumna minamba adubo phaba oigadrane. Abok pabungna leiringe matamda ningthau kubamse nasinna nauna amuk sinaduna nganglau hairamani. Adubu yambungna ningthau kubamda hek phamkhibadudagi Manau ibu kau kibani. Asi haiduna tolendo pendaba pumbadu tamlami. Madu phana oiduna su penthokpa tamu haina maibi amubina phana kana themlami. Aboki de aina haiba aduda tawbiyo. Aduna aboki afaba oigani. Isu ibungo phare nangna pamlibase ining thawbu wakhal choiba asira. Madu mangni nasuna pamlibasisu abo. Phare adu oiradi ai horendagi thabak paikhatpa haurage. Abok na tum thek tawbiro adudi nasu chu hanjarage. Asi haiduna tolendo wakhal nungaina konung maikai pangkhirami. Mahakna sakhiba ikoi dana thawbado konthong lomdagi sauri tawduna changlaklami. Isu thoiba kaidawre aduk saula changlaklibadi. Abok ine chawbina makhogidi yongsa hekdi aduda aina karigi halda oidaba nganglino haina khatnaramani. Ihe abokna peng choibagi oiramlani karigi nangbo miga khatnaribano. Abok mina abokpu hunduna charaklaga
ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯒ ꯈꯠꯅꯔꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯃꯁꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯄꯦꯟꯕꯗꯤ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯨꯗ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤꯒ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯂꯣꯏꯅꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯑꯕꯣꯛ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕꯅ ꯃꯕꯣꯛꯄꯨ ꯁꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯊꯧꯕꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯝꯌꯥꯏꯗ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯏꯊꯧꯗꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯆꯥꯗ ꯖꯨꯋꯥꯔꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃ ngasi haiba numit asidagi nahaki punsigi changyeng hauba haurani aduna ngasigi ahingse hek haukhibadagi nahak ase kananasu uba phangdaba oiro asi haiduna jwargi lairembi adu mazabe masanaregi mitmangdagi phutlauna mangkhirami mathangi ayukta mazabe masanaraidu hakang wawa chanduna hagwaraklami hai thaba nangbai samjet ado kadai de leigene Mazabi masanaregi manai asanbi thabado mazabi masanaregi masakti udana khonjar tamakta ba aduda khangpre khanglami aduga mazabi masanaridu kraidalegi haina yenglami adubu mazabi masanaridu leibadi uramde mazabi ma bo kaidalegi nanai nupina mazabi ma bo uba phangdre kaina thaba ainangi namangda isau sauno leliba asibu udro kaideno mazabi ma nanai nupina mazabe mabu uba ko bolaitre asi haiduna thabado akoiba aduda koilei leiduna yenglami mazabe masanaraisu akoiba aduda koilau lauduna leirami adubu kananasu mahakbu ubadi ngamlamde hai isa thoibi kaigino nangna koilau lauri babo asi haiduna leimarembi do masanapi ka da changlaklami adubu leimarembi do masanapi gi khonjal di tarami aduga masadi leiba uramde Isa thoibi nangbo kaida leigene ima aisida leiribase udrabo kadaidano ne asi haiduna leimarembi ado akoiba aduda koyeng yenglami adubu masanapidi leiba uramde matamsida mazabe masanaraido jwargi lairembi aduna mamangda hairamba ado khangni ningsinglaklami ima ai wakhal lagle nakoina ibu amuk khana uba phanglaroi Isa thoibi karino nangna hairiba adubo imadi isa ki masak udana karamda hingo haibano sanare mamana kapadu ubada nungai jaramde adubu nungai taba pumba phazilaga mazabi masanare do mama ibem aduda mahaki mamang adugi maramda tamlami imagi bema ima bu kari oirisigene ima kari su khaluna sei adugi saru wafam sei Kanada su khangan gano supnagi thabana khoi ani khakta khangjilu atai dadi ai mafam khangdana mangkhre haina khumbiyu hoi asi haidina leimarembi do wakhal nungai tana karu dagi thokhirami hai thaba ai saklamle ai gi sanaba khara semlo hoi banjai bema asi haidina thaba do chakhumda majai bema sanareina chana thaknaba sinba changkhirami Asomdana leimarembina apureba ningthau thangambada masanupidu thiba khangdre hairami Mama nangna hariba adubo chumbra Hai nakhoi kana le haujimak ichanupibu phangnaba thiro Ningthaugi yathang phanglabada lalmi singdu mazabi masanareibu leibak adu sinba thungna thirami Konongda su mazabi masanare thiba khangdaba aduna koilang langlami madu taraga tolendo Mabuk ningda apen baminok amanok lami adubu mai thongdadi nungai taba saduna mayambungi manak talaklami Yambung isa sanaribu thiba khangdi haribasibu kamdoribano Inokton ngasi nongalakpada natai mana haibada magi kada leiramdre haine
Asi haiduna ningthau thangambado masanupina mafam khangdana mangkhiba aduda awa potlum purami. Madu uraga tolendi mapukningda magi thausin aduda hena mateng pangdani khana haraujarami. Yambung karisu thoina nusa thibiganu nanauni isabu phangnaba soidina thigani. Atomba isabu phangnaba thibagi thaudangsi iyambana inauda sinarabani. Nangni iyambagi awabase kokhallo. Yambung karigi yambungna thawai waribanu nanau leibasidi. Asi haiduna tolena mayambung ningthaubu tapna themjinbirami. Adubu mapukningdadi akhaba minok amanok lami. Asi oirabadi haigi thabak thoramsi khumang chawsinba ngamlagani. Asi khanduna mayambungda masanupibu thirage hairamlaga chatkirami. Manawna chakrabada ningthau thangambado mahaki phampham lang aduda wakhalwana phamlami. Masin mana wari saribado ngasaidagi mazaibi masanaraido makhwaigi nakanda leptuna leiba oirami. Khuratona sanariba lila ado aina laina khangi haibasidi khuratona di khanglamloine. Baba naja matam kharadi babagi maphamda arotpa maikhum asigi marumda lotuna lekhige. Asi khana mazaibe masanaraido mapabungi manaktagi khongthang tapna thangba haurami. Matamdoda ningthau thangambagi masada masanupigi samin phanglami. Isa thoibe asi haidra ningthau thangambado akoiba aduda koilei leiduna yenglami. Matamdoda makhong thangba hauramlaba mazaibe masanaraido mapabungna kaurakpa aduda tumina leptuna leirami. Baba nachana koibo thadoktuna khak chatti. Asi khana mazaibe masanaraido tapna magi katamna changhirami. Asumna numinini humni haukhri. Ningthau thangambado masanupigi mawa mapau amata tadaba aduda masado laidana leiba ngamlamde. Ipagi thoibi nangbu lamdam kaida leibage. Ipadi ichagi chenglo saktam uraktaba asida angauba haidu oirene. Asi haiduna ningthau thangambado masanupina thiba khangdana laikhiba aduda angauba haidu oireklami. Mazaibe masanaraisu mapabungi awaba matawdo uraga nungaibadi nate. Adubu makhuragi arunba lalong adudagi ganjanabani haina khalami. Nakal amaromdana tolen wakhal nungaina maibi amubigida laklami. Ibungo tolen nang laklibra. Aboki thabak tharamado maipakpa haurini. Kari tauragene tammu tasine. Abok yambung ningthau ngaukchatnaba hauri. Asi haiduna tolen mayambungi oiriba phibamdo maibi amubida tamlami. Maibi amubi madu tabada nungaitabadi phaurami. Adubu madu pumba masugi khallaga khanglage haina leplami. Isu ibungogi apamba thonglani tabada naboksu yamna harawi. Abok thabak asibu mai paklaba nasuna abokpu konungda amaibi makok oina haptoribani. Asi haiduna makoi anido makhataba thabak kari pangthoksigi haina khanarami. Nakal amaromdana mazaibi masanaraido matomta kanana sumabu udana leibado yamna diwarami. Hai thaba mazaibi ma aibu kaubra. Asi haiduna thaba mazaibi masanaraido uba phangdabanina karomda leirino khanna ingaw-ngawna akoiba aduda yenglami. Hai aigi jarse budo amuta purauni. Ai karisu tawduna sum leibasi warini. Hai mazaibi ma Asi haiduna thabana jarse buldu purakduna phal amagi mathakta thamlami. Thabana jarse budo hek thamlambaga mazaibi masanaraina jarse budo totuna sanamba haurami. Tanjaduran thau thangambado mapaldagi taha changlakpada ahangba malangda jarse na paraga leiba adu thengnarami. Korino aina uriba asibo. Asi haiduna ningthau thangambado makhutna mamit anida noiduna yenglami. Matamduda jarse singdu matomta phal adugi mathakta pareng sana lekhirami. Madu ubada ningthau thangambado ngakna laimaida haithakirami. Haima makoi babong kaidawrabage makoi babong. Asi haiduna laimarembina mapureba adugi masanomduna kaurami. Adubu kauriba adu taramde. Hai thaba ising kita puro. Hai laimarembi. Asi haiduna thabado ising khuzai ama paiduna chenthora ami.
Thabana purakliba ising khuzai adu lauraga Leimarembina ningthau thangambagi lawaida ising pop pop tharami matamdoda ningthau thangambado tapna wakhalaklammi makhoi pabungbo kari tawrage laimaida wakhal manglaga leiramliba asibo mama heina mapaldagi changlakpada isa napina hek sanaba Juwar si ahangwa malangda paiduna leirami adu ubada aidi adu wakhal mangkhra malini kari haiba makhoi pabung nangbu nasanupigi wakhanda pihing soiba haidu oirabro karino ni mama nangna haribadu aina haribase asengbani ni aina mapaldagi changlakpada Juwar chedo ahangwa malang asida paiduna leiramlibani ne imagi bema nangbu na pabung na oiriba matawsibo yengba ngamlibro asi haiduna leimarembi aduna masan pibu kauduna kaplami ningthau thangambasu magi napida mahak kaisu taude mahakna uribado asengbani haina phana kana hairam adabu mahakna hairiba ado aremba oirami mahaki loinabi adunadi mahakku ngawre haiduna mangkapta kaplami lai sisu leite haiba yadabajani aina tawriba thabaksida mateng hekta pangsilai asi khana tolen mayamugi manakta tapna changlaklammi yambung nanawna matik chadabu oirubana isa nupibu phangnaba thiba phangtre isa nupisu thiba phangda yambungna amu wakhal mangladi leibak miyam sidi kanana yengsinbini inauton nayamba kaisu tawdene kaigino nakhoi mayamna aibu angawba semlisibo aina hariba do achumbani asi haiduna wafam ado amuk inaw nawna tamlammi madu tarubada leimarembi ado amuk hikna kapa hauraklammi itaima na asumna dum kaptuna leiradi karamna yambunggi wakhalsi ingtharpa ngamdawrige asi haiduna tolena mataimada mayambungbu ningthina senasi haina hairaklammi tawriba pumbado ngasaidagi mazaibe masanaraido phampham phal amada phamlaga kumhaigumna yenglibani ngasidagidi kumhai hoba yarani asi khana mazaibe masanaraido mapukningda akhabwino amanoklammi tanja aduda leimarembi aduna mapuriba ningthau thangambabu makhoi kada changlasi haiduna samlaga changkhirami madu ubada tolendo machin chingduna khajik noklami yambung na ngasi awaba tariba se nana waibu ningsing biramladi ngasi gi awaba asi taridabani asi khana tolen wakhal nungaina konungdagi thaulaklaga konungi phamnaiba mayamgi mayum changduna mayamu ningthaudu ngawre aduna leibaki wayal thaudada akaiba oirani aduna bahakna ningthau khubam sinanaba lalong yatlammi phamnaiba thombana phamnaiba mayam manawi bungona nakhoida ining thaugi phibam tamlambro lukhoina hoine phamnaiba aikhoida su ining thaudu phibam yamna chadre haina tamlamini phamnaiba aduni madugi khanbada wakhalsi warabani ining thauna phibam chadana leiradi leibaki wayel thauda asidi mathong amata roi tawrisi asi haidana makhoi mayamdo karam tawsige haina khanarami asum khanarakpada manaw ibunga tolenbu ningthau ohelasi haina yanarami mayam adudi hayengsi aikhoi mayam hekta manaw ibungobu ningthau oibiro haina haijarasi phare adumna hekta tawrasi asi haidana phamnaiba mayamdo waripnaba loirabada mayumda hankhirami namit adugi namidangda thaubado maboka sak chaba loiraba matungda tumba changlami tumthaba ikoidana mahaki mamangda masak matau phajarabi nupi ama thauklaklami pari ibungo nahakna hayeng koraudagi mazaibe masanaregi silam sinthada mateng panglo nahak natana kananasu mahakbu uba phangloi hayeng mak konung maikai pang asi hairam laga Juwar lairembi adu phutlauna mangkhirami thauba khangpre khangna mikap tholaklami kori mangnune haina hosik mangloriba mangadubo asi haiduna thaubado mamai mamita kariba humang marik singdu makhutna tapna taithoklami mathangi ayukta konungi phamnaiba mayamdo haunaduna manaw ibunga tolangi manakta laklami phamnaiba mayam haunaduna aigi nakta lakliba sibu kari leirage manaw ibungoga arubu wafam amata tanagi haina laklibani asi haiduna phamnaiba mayamduna
Manaw ibungo Tolenbu ningthau oinaba haijarami. Madu tabada Tolendu mabukningda yamnadi haraubu phaurami. Adubu madu mayam mamangdadi uthoklamde. Phamnaiba mayam. Yambung leina leina aina ningthau pham langda phamba haisi khajik phajaba watpra haina khali. Manaw ibungo madugidi thoina khanbirunu. Madudagi henba lebak miyamgi khanbiyu. Asi haiduna phamnaiba mayamna Manaw ibungo Tolenbu namdana ningthau oinaba hainarami. Asum tauna Manaw ibungo Tolendu namit aduda ningthaugi phampham langda phamhallami. Phamnaiba mayamna mayumda hanakrabada Tolendu manai masan kayaga loinana amaibi amubgi dalaklami. Abok! Abok! Asi haiduna Tolendu amaibi amubigi sumangda leplami. Matamduda mina kaubagi makoltai haiduna thaubadu imungdagi tholaklami. Angamba! Abok di masangamdaduna phamungda hibli. Abokpu kayam kana ngamdribano. Ngahak wari saba yaroidra. Yani angamba manungda lengsensi. Asi haiduna thaubana Tolendu amaibi amubigi manakta pusilami. Amaibi amubido Tolen ubada haifai khurumlami. Ishu thoiba mapangda tho. Abokne ining thauga aruba wari amata sage. Hoy abok. Asi haiduna thaubado mapalda thokirami. Thaubana hek thokibaga Tolenga amaibi amubigado makhwaigi aronba wari ngihak sarami. Nakal amaramdana thaubado mapal thokpa saraga thong marumda makhoina sariba warido lumlaga tarami. Abok nasuna abokpu konungda amaibi makok heni hairamba adugini nasuna aboki nakta laklibase. Ining thau ibunga nanai na boksi haujikidi hakjangsi ngamdri. Aduna matam khara leiraga nanai na bok konungda soidana lakjage. Ining thau ibunga nanai ehak aboki mahusinduna konungda lakjage. Ishu thoiba karino nangna hairibadubo. Asi haiduna amaibi amubina masunupabu konungda chatanaba hairami. Adubu thauba mahaki mamang amadi maboka Tolenga na sanariba waridu tarubadagi konungda soidina chatkani haina leplami. Abok! Abok na nasangamdrabanina. Aboki na sunupasi oina konungda pukragi. Ining thau aigi sunupa asidi laigi tengi maramda karisu thoina khangdabani. Mahagna ining thaugi mateng pangba ngamgani thajateni nabendi. Ining thau madugidi thoina khanbirunu. Nanai aina abok khanghandana aboki mahi mayamsi nanai aina lona tamjai. Aduna nanai bu konungda pubiyu. Asi haiduna thauba Tolengi makhong sokna khurumlami. Madu ubada amaibi amubidu masunupabu sauningbana loirami. Adabu upai leita kariso haida tumina leirami. Ibungo nangnabu yarabadi aiga loinana konung maikai pangasi. Adudi abok nasunupasi masana su yarabanina konungda pukragi. Asi haiduna Tolen amaibi amubina wa haibanangdana mapalda thokirami. Isu thoiba karino nangna tawriba sibo. Abokna honariba pumbasi loina aremba tahaleni nangna. Asi haiduna amaibi amubina masunupada mahakna honariba pumbado masugini. Yaragadi konung maikai pangkino hairami. Abokna honariba pumba nasugini haiba khangjai. Adubu abok nasuna tawriba asisu abokna lana thangliba khongthangdo asuma maikaida puraknabani. Asi hairamlaga thaubado phuk hawgatuna mapalda purple thokirami. Amaibi amubi masunupana konung maikai pangkrabada ningba kaina lehaurami. Asomdana ningthau thangambado Manaw ni pana mayamga lautunaraga ningthau khuba munkhiba aduda sauningba poklami. Leimarembi kaigino lakhoi mayamna aibu angawba semlisi karigino. Haujikti aigi hek inauna phauba mayamba aibu angawbani haijinduna ningthau khubamsi munkredana masinatro nahakna pamlibasai. Iningthau ibungo nanai nupigi wasi amukta tabi khoba. Haujikti ai nangi wat thawa pamtre. Iningthau ibungo nanai nupina hairiba wasi amukta tabiyu. Asi haiduna leimarembi aduna manaw nipana amaibi tanaba amadi masanapagi khomlen manglan chada Juwagi lairembi adu laktuna hairamba wafam pumba damlami. Iningthau
nanay nupina wafamse lotli haiduna nanay nupibu ngakpiyu. Mama, inaw na ningthaw khubam si pamlabadi matam khar ningthaw ahilasi. Aduga ningthaw aibasi kayang wai haibado masu khanghalasi. Asi haiduna matay manawdu lona wa khanarami. Ngay hakitong datolendo manay masan kayaga loinana thawbu puduna konungi sanathong lomdagi changlaklami. Madu ubada thangamba taha imungdagi chenthorami. Inauton karai aigi sanupi karai no mapa imungda sino. Yambung isanupi do phangbangam tre nanawbu ngakpiyu. Kari aina nangonda aduk thajana isanupi thira u hairaga isanupi pidaba yaroi. Asi haiduna thangambado manawda angang macha amagum ningai tawrami. Tawriba mataw aduda tolendo hainadaba poklami. Itaima Laimarembi adusu manaw ni pana kawrakpa aduda mapanda parpap chenthorami. Atomba kari tawre. Itaima yambung si pharak yamna tari. Imungda amungta pusingkro. Hoi makhoi pabung imungda changlasi. Mama haidi isanupi lakdri phawba mapanda sum lege. Makhoi pabung nasanupi do imungda lehori. Asi haiduna laimarembi aduna mapureba thangambabu themjinaduna imungda pusinkhirami. Matai manawna hek changkhibaga tolen sor sangna hondokjarami. Aduga thawbada onsilaga wa hairaklami. Ibungo aigi iyambaga itaimagani. Yambunggi masanupi amakak yawbadu mafam khangdana mangkhre. Aduna yambungsi masanupi khanbadu wakhal mangba haidu oirabani. Asi haiduna tolen mazaibe masanarina thiba khangdana leiriba adugi wari lina thawbagi leifamsu daklami. Thawba tolen amadi mahaki mabukna ningthaw aduba angawbu oinaba seliba adu pumba khanglabani. Madu karamna phansige haina khalami. Mahangna asum khalakpada mazaibe masanarina magi kadagi mangkiba oibanina magi kada lekhun kharadi leiramba yai khana laklami. Matamduda mazaibe masanarido magi kada phampham phida amada phamlaga haira khara charga leiribadu thengnarami. Karigumba amata hangjageba aingondaro asomda natrabadi kanada oigani kasidadi aiga somdagani leiribase. Mazaibe masanare thawbana mabu uba phangba aduda charamliba haido gutlawna yotkirami. Aduga phuklawna hagotlaga thawbagi manakta changlami. Asengbai nangna ibu ubro koinane masi nupisibu ngawrjalo. Asi khana thawbado kadudagi tapna thokhirami. Mazaibe masanaraido thawbana thokhrabada mahakpu uba ngamba nupa ama lakpa asida humang anapi kanglami. Hai thaba nangbu amukta lawne. Thaba mazaibe masanarina kawbudu tabada kaduda taha changaklami. Mazaibe ma kari tawrabagi? Hai hawjikta aigi kada changlama nupado kanano? Mazaibe ma manaw ibungona amaiba oinaba purakpani. Kari haiba adubu chumlabo? Mazaibe ma nanayna haiba asi achumbani. Mazaibe masanaraido manay nupi thabagi wadu tabada humang anapi kanglami. Aigi thabak thoramsai yamna lairani khalubani. Adubu phibam asidadi onthokna luba haido oidore tawrise. Asi khanna mazaibe masanaraido kari tawsige haina khalami. Asum khalakpada thawbasi konungdagi tanthukdaba yade haina khalami. Aduna namidangi matam ngaiduna leirami. Mayamna tumna hipnakhre hek khangbaga mazaibe masanaraido thawbagi kada lona changlami. Matamdo thawbadi leiba thengnaramde. Madugi maiba masaduna thengla kansida karai chalijano. Asi haiduna mazaibe masanaraido thawbagi kaduda karino amakana thirami. Nangdi aduda kari thiriba? Kaishu thideda. Asi haiduna mazaibe masanaraido kadudagi thokhigi tawrami. Ngaiko kari mazaibe masanarei thiba khangde hairibase kamainano? Mazaibe masanarei gi maram hangliba karigino? Phagi tawba? Ai khangde. Asi haiduna mazaibe masanaraido phet haidoklaga kadudagi thokhirami. Matamduda thawbado mataw karamna mazaibe masanaregi mateng pangani haina khalami. Asomdana mazaibe masanaraido kadudagi khara tholaklaga phampham phida amada phamlaga sor sangna hondokjarami.
ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯕꯅꯦꯕ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯒ ꯄꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗ ꯐꯅꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯣ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯝꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝꯗ ꯐꯝꯕ ꯐꯪꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯃꯪꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯋꯥꯌꯦꯜꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯈꯠꯅꯕꯒꯤꯕꯨ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯊꯧꯗꯥꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛ ꯋꯥꯌꯦꯜꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯊꯧꯗꯥꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯌꯦꯜꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯋꯥꯌꯦꯜꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯝ ꯃꯨꯟꯅꯕꯒꯤ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯄꯔꯄꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥꯌꯦꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯦꯠꯅꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯍꯜꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯁꯤꯟꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯥꯂꯪꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯧꯕꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯧꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯧꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥꯈꯨꯠꯇꯣ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯕꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯃꯤꯍꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯖꯥꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯣ ꯍꯨꯃꯥꯏ ꯑꯃ ꯍꯨꯝꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯨꯃꯥꯏꯁꯦ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯄꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕ ꯃꯖꯥꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯃꯖꯥꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯡ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯃꯖꯥꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯧꯕ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯖ꯭ꯋꯥꯔꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯖꯥꯕꯦꯝꯃꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯖꯥꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯣ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯊꯧꯕꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯌꯧꯔꯦ ꯍꯦꯛ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝꯁꯤ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯎꯅ ꯐꯩꯅ ꯅꯥꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯀꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯁꯤꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯃꯨꯕꯤꯒꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯊꯧꯗꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯐꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝꯗ ꯐꯝꯍꯟꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯗ ꯃꯥꯂꯣꯝ ꯊꯝꯂꯤꯕꯣꯏꯔꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ
ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯝꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯃꯗꯣ ꯅꯇꯩꯃ ꯈꯔ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯣ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯜꯂꯨꯕ ꯀꯧꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯏꯇꯩꯃ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯅꯅꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯍꯧꯔꯨꯕꯅ ꯏꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯔꯨꯔꯒꯦ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟ ꯊꯤꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯌꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯎꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕ ꯖ꯭ꯋꯥꯔꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯥꯂꯪꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯕꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯆꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯈꯤꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯕꯒꯦꯅꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯥꯂꯪꯗ ꯀꯅꯥ ꯎꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯊꯧꯕꯗ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯕꯥꯟ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒ ꯊꯧꯕꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ